hariho amajambo abiri yanjeko, Yesaya 49 umurongo wa 18, ngo mwoye kwibuka ivya kera kuko jewe ngiye gukora ibintu bishasha. Mwoye kwibuka ivya kera, mwoye gushira umutima ivya kera kuko jewe Uhoraho ngiye gukora ikintu gishasha, kandi ivyo bihe abazobibonesha amaso. Haleluya! Inyuma y'iryo jambo nza numva ijwi riraje rivuga ngo ni jewe Uhoraho ndabivuze, ngo kubera nabagiriye ikigongo sinzokwemera kw'inzara ibica, sinzokwemera kw'izuba ribarabika, sinzokwemera kw'inyota ibica, kuko jewe Uhoraho nzobaja imbere ndabashore ku mazi. Haleluya! Uku niko hagize. Nagiye kwemera wewe hindukira gusa, wewe hinduka gusa. Nagiye kwemera ko wicwa n'inzara. Oya, hari bihe naciye numva binyagukiye, hari bihe vy'ijambo ry'ubugingo tugiye kubamwo gusumba uko twari bibayemwo. Ijambo ry'ubugingo ko nazokwemera ko twicwa n'inzara, nazokwemera ko tunyotegwa. Uhoraho Imana yacu ariteguye kutumara inyota. Haleluya! Biciye mu ijambo ryiwe, ariko n'ivyo mu mubiri azobiguha mu izina rya Yesu, kuko ivy'imwemu birabanza, ivy'umubiri bigakurikira. Uhoraho yavuze ngo ntazokwemera ko uruzuba rukurabike, ibibazo bikurabike usigaye ugenda ucondamitse umutwe, ntazokwemera. Ibi yabimbwiye n'ijwi n'ubuhanuzi. Nije Uhoraho ndabivuze, sinzokwemera. Nije nabagiriye ikigongwe, nije nabahariye, nijewe. Kubw'ivyo rero ko nakoze ico, burya ico nico cyari gikomeye. Sinzokwemera ko musonza, sinzokwemera ko munyotegwa, sinzokwemera ko izuba ribarabika. Izuba naciye mbona vya bibazo biza. Oya, naco bizokugira, bizosanga uhagaze neza, hanyuma birengana usigara atanaga kwabuka kuvuyeko. Aca aravuga ngo nzobaja imbere namwe mukurikire ndabashore ku mazi. Ibi nibihe vyo tugiye guhemburwa n'ijambo. Ibi nigihe ijambo rigiye kuboneka. Abavuga butumwa nukuri ni mwebwe Imana igiye kubicishamo. Nibihe bishasha ku bwanyu, kugira ngo abahariwe, abagiriwe ikigongwe baronke indya zibakwiriye, baronke amazi abamara inyota. Ibibazo bibe bito. Erega ijambo niryo rituma n'ibibazo biba bito. Ijambo riraduhumuriza, rikadutera intege. Nivyari bijume ngo vyoduhitana bikabura aho bidukura.